ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯅꯦ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯇꯟꯗꯟꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯝꯕ ꯆꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯊꯦꯝꯖꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯒꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯀꯩꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯃꯄꯦꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯏ ꯈꯪꯀꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯗꯥꯆꯧꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯖꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟ ꯋꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯣꯏ ꯀꯞꯄꯁꯨꯅꯦ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯦ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝ ꯊꯅꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯦ ꯂꯝꯀꯦꯜꯂꯝꯥꯏꯕꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯕꯨꯙꯨꯕꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ CID ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯒ ꯆꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯄꯪꯅ ꯄꯪꯂꯤꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦ ꯆꯠꯁꯤꯀꯥꯟꯗꯦ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯎꯔ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯎꯠꯂꯤ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨ ꯎꯔꯕꯁꯦ ꯄꯪꯊꯍꯟꯕꯤꯗꯒ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯆꯤꯜꯗꯨꯗꯅꯦ ꯁꯤ ꯔꯨꯃꯥꯜꯁꯤꯅ ꯐꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯝꯕꯗ ꯅꯪ ꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯗꯨꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯆꯤꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯎꯜꯂꯒ ꯀꯤꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯔꯣ ꯍꯥꯠꯀꯦꯁꯨ ꯍꯥꯠꯆꯧꯋꯦ ꯍꯥꯠꯍꯟꯕꯤꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯐꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯃꯥ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯕꯣ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯦꯔꯂꯥꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯨꯡ 1ꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯦꯒꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯗꯧꯅꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯛꯑꯦ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯗꯣ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯗꯠ ꯀꯗꯔꯒꯁꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯐꯠꯇ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯖꯧ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯗꯧꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯧꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯔꯣꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ ꯐꯥꯟꯕꯤꯅꯤꯗ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕු ꯂꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯤ ꯃꯤꯆꯝꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ CID ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯕ ꯌꯣꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯥꯕꯁꯤ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯜꯂꯤꯈꯩ ꯌꯥꯏ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ
Okay. Ngantana fab laki ko. Yengna sum migi thungjin mayadada ahing adada leptuna nupi phongna phaba lakliba nupa angawbudo yu thakpa yungawbudo hema tapna thongdolon sili ningthau haiba ili chatki masado hairi fairing turing mafamdo thuna thadoki magi leifamda chumdring nupi phaba laklibani fagadawriba thamoina adu khoida zaruriba hema masadasu mabu phaba laklibani dongdong he khaidui aduga nupi masana yagera yarogera soidana fani so hairibani thamoido singdidi karam hairuni amuk suma tawdo tahoidabani haifam thokpani CID inspector oibaki skill pumba lanaga sizinaduna ahingduda awuba mina hemabu kai haina kinisu hanagum khanbida migi thongjinduda nupi machadugi manakta hekta yu are kai thakchilaga laglin angabu nungsibani nungsibadugi mapuni hemagi da chawdo hema ahingdu tumli wakhal munama khanbani tumli bi mamada yengduna mama busa hodokte ningthau haido ahingduda mabu phabala ami hainasu haidokludri adubo hema madi mekup ama phau tumthau yadana ahingdu malenki nongale hema moina leiriba renki roomdugi thongdo hangdokpani yamna ngali pung manga tadri khangprek khangi magi da chobole lepami ngarang ahingdana aduk masadu chumna phau lepangamda magi thongjinduda mafamduda leplambani ngaki mamangda oiribainingi hemanadi adubo hojik lepamiba magi mahapapi dudi yu ngaudre khangi kadaidigi aduda sinati masado haigatana nali Black Sydney selamiba masam takatana kaklami makoi ga sinali aduklemje laigi majabu mali awuba nupi makhainaga hekta mitpham hongba ngamna dawba nupagi masam mato saban nati nupada nupani nungsa saban kaiduni makoktuda khajik jakpado pharamladi phadawba adubu karidi upaile kokjakpuse amuksu nokmi chimbal dumaga amuksu pisum ani suglap magi hemada yenglakliba kudang yeto khajik thangalakduna siriba silver machugi kudang gari tuda lemjana muktang yeng hemada amuk yenglai yaroi siri yahau theng siri yahubo asuk hingu kana naige tu ai siri lepe yana kibagi matungina nang phabalai chalasalo tumbo oktragana gari manungda tumgese nausungba sakpi yene hekta kai khaliba imadi mongonda so aina nangse hajarage na hairamge bebar macha mut poina kai deko yai ko dachogi thithoibi hemadi magi dachogda muna yengduna sumlaiki ningthau nupi gi matau to karino masana yaninglira yaningdira khangbu sungamnudana garangdi masana yakhibani phabala u haikibani haina sukhan hena makokadu notharak wangjang wangba masado kolap leblei magi hemagi manakta hena naksilei yungaudre ise hojikti mina machit ama phawa namlamaroi pakhalano ne nangbo ado aise lanjari ahingna phaba ngarang lakpudugidi wakal khandaudre yungamunbagi nangdo ningsingbo sum hensilap adugini Kaykayno wa mayam so haikre saurkanugo adugidi ado ayu khra ngawbagini ado boy yu fana ngawrso wari sana kibadi ama phawba kawba nate aduna semsa harage ine bokta hairam sira hairugum sira hemanu pado nungdang phaw wa sungang laikhrani khanbagina mamaido sat tunglomda chathoi suglap pisumani duga thuna simaka khairami Mahapapi bunga brush pok tau zedi chalo asige ge manaka leibiram ningthau machi lengde hemagi lambi thachili ima hagulani haiwani chalo mapalom da nang leiram ai thuna tholaki ningthau fat mai leiduna chakki haikiba inkiba sina nupi phadawri banina mutmai de nikhairi bani momon
ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯋꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯪꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯀꯦ ꯈꯣꯠꯇꯅꯒ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯗꯦꯃ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯕꯦꯀꯔꯤ ꯍꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯆꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯐꯠꯊꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯃꯅꯤꯁꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯞꯅꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨꯀꯣ ꯐꯠ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯦꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯊꯔꯞ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯦꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯨꯏ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯃꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯝ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯒꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯦꯃꯥ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯈꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯄꯥꯝꯅꯣ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯖꯧ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯀꯨꯞꯄꯦꯅ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯍꯦꯃꯥ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯟꯊꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯑꯁꯨꯛꯇꯣꯟ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯀꯟꯖꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯛꯇꯦ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯃꯥ ꯀꯩꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ ꯁꯤꯈꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯍꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯆꯧꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯦꯃꯥꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯒ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯨꯊꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯎꯏ
ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯅꯆꯥꯃꯨꯛ ꯌꯧꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯀꯣꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯥꯍꯥꯇꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯪꯖꯩ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤꯔꯥ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯐꯥꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯎꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯧꯅꯗꯤ ꯎꯠꯄ ꯃꯥ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯁꯤꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯒꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯗꯣ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯄꯨꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯦꯃꯥ ꯎꯏ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯐꯠ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯍꯥꯜꯂꯨꯔꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯪꯊꯔꯨꯔꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤ ꯆꯠꯇꯦ ꯄꯥꯛ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯦ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯀꯦꯜ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯗꯥꯆꯧꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯋꯥ ꯍꯟꯅꯒ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ ꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯎꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯟꯕꯤꯗꯦ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯁꯨ ꯗꯥꯆꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯗꯪꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯣ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯌꯥ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯀꯦꯔꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯟꯕꯤꯗꯧ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯦꯃꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯨꯕ ꯐꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯂꯥꯎꯁꯨ ꯂꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯀꯣꯟꯁꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯁꯨꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯍꯟꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯩ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯆꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯍꯩ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯣꯠꯇ꯭ꯔꯣ
namangmuktada tabi. Gyan taro. No, dachogo. Tali. Go there. Ngamare. Tongda nupia. Tali habini. Consilagaya. Tali jo. Parge. Tali adunhin. Chofalage. Tali harisi tadrabo nangbo. Ningthau ngahak tumi leuraga hemaromda masada pura laisin na phamlei. Nang pamisi gain. Nang nagyan taba duni aina pamisi. Mayam gamana na nang nalaibado. Sumaina kukchakugum laitabado. Yam lemuna. Sumaina chaka taw. Pamuyam. Aigi wa tabiyo. Gyan tabiyo. Gyan de aina na taning libani. Miyodbi. Thamoy pandabi na sunglangini. Aina kukchak boirisi. Chaka laurisi so nangonda khaktani. Atay nupi amatada aina ngasi so hanna su yengdi. Thoy aina sum kukchak boina leradi gyan sungta aina tadradi nang kaidongni. Nasam phoidan ikut magna naru koktogane Vrindavan na thagan. Asengya. Say, Samporose. I like it. That's me. Soglo, aigi sat. Loina yaina. Nang yuizarois. Poizarose. Samkosiso. Nanginisiso. Ngairi. Haima. Gyan taro haibani. Dachogo. Loibanai di anido. Gari manungduda mari yetnari. Kona thangda hemana hari. Nangna ay nungsi khangi. Adu Kerala chani haido. Chatpiru ko han. Ay sida lerungi. Natom thanam ngamba. Ngasibu na chasi. Ima sapusi. Tali. Hali na ngayon. Hacho. Thoe. How. Nanong asukali si kayino. Masagin. Ay uktabolo haibra. Ongani. Kariyoyuge. Nungsi haiboy. Gyan tabi. Ay busi nabiyo. Wahan birano. Ay bukit. Kaya ibaduna. Gyan taro haib. Thoe. How. Ay ba nungsi da biyaro? Ungi arthasi sing na khangalo. Nawasi kukhana de kharaga jakpani. Nang na goro utpi bada bukse. Jak tawi. Jak. Nangi huziki ungdo. Nungsi da hariro. Ay busi nabiyo. Walori. Halo jo. Yetpirano kid haikri. Thoe. How? Thoy bi. How? Ay buat beli buba. Ay bunuk si biuba. Gyan taro na. Ningthau nupidugi mataududa sauk se kadai. Warubu sungamda. Henadi nungsi salak. Hemadu chathuk ningba haibadu yaw. Aduk nagnaga manaktaga phamsile. Ikai uchil majaduna moli. Mana hairi kaiga kumlakpaduda. Adumaina nupido manaktuda phazilaga punsilaga thamningba haidu yawri. Makokto hena jakhali. Hema aroibada fad hairami. Fazana chalo. Handakti nangi number duna aina block piraroi. Mi patabala adi ay fad haizaraki. Chale inarakanu ko lagnarakanu. Dachogo haiwane. Amutang please. Hema kumlamde fad gari tudagi kumthaki. Ningthau gari dagi kumtharake tawi. Hema gi khudangdo pairage lagni. Fingna. Hema fad onsilaktun hai. Kudakta toknare khau. Koina bahubada ngai. Adumainaga mamang tumang khangda. Kudangdaga hanagom paira abadine. Nang toknare khau. Lammi khenbada. Ningthau pisum suglabna. Tongnuda lamkilamai binangbo. Hemado wangang lamde. Get omda thuna jangkre. Ningthau sauna gari tuda makung hanjin kauksali. Tawfung khangda malay. Pungkai mungma gari manungduda lay. Tumin famduna. Message lai phone da. Ying. Nokfetawi nupaga chimbaldo. Mathaklomda ren lomda. Magi thuthui biyogi renki mathaklomgi. Kaduda ma yingze. Asumna haireklami hemadi. Hello haimi. Get sangboy biyo haide. Hello thuna. Ayor gairo. Mahapapi. Ani suba message amamo. Sambhabi ma nahanmuk nangna pirambado.
Nanga mathang inakta lakpadadi samsida pharaga lerumgi. Samgi oirum thangbada phabam thokpani. Lisabi oribagi ado legi Nachom dongna nangi samphabise yorum thangba samsida oina pharasiraibo. Swailawi nupado kaino ngaktuda nupi lamki lamhain biduki maroldo loksinbam khangludi kona thangda gyan lai. Nungsina ahanba khudoloina tamjakhiba samphabi mabu legi Nachom onthokpa magi hemana pamni aduso yetki napa mayada pharasira hairapa mapu palabini takninglira nupi madi mauna yetki napada Nachom chinbagum magi hemana so dumna pamnibu samphabi Nachom dugi apuna ningthauna oiri aduk penjai harauzai nupa oibado ahumsuba aroiba message tudana asumna hai Dachouba ho Dachouba gyan taro nang Ningthau Mona yengjai fana kuina aroibagi paudam lakpa mapaududaso Ningthau nokmi khudakta ningthemda call tawi hairi ai Keralada noina hat kyariso chungcha chaloroi themba sidoina thabok mapom onana bhonagi yadre haragana thabok kok tok thokpiragi khali nang sawede he chaloroi Ningthem kai kaino lawri yamna Minai oktaba nang aina laga hatpa ngamraba yeng hojik emergency meeting su yawba laktaba Minai nang Ningthau thawasada call do fatkai nongmi screen duda magi thoina akonbada tharakpa message duda ma yengli uri milu ani dudana amukhak pamuba nungsina irakpa wahi duda mingau duda Dachouba wahi duna thamoi duda hanjin machil tumlaba mayai kalaba nungsi hugum nungsi amitragum nupagi thamoi duda pali Uri wahi duna mingau du khakna ningthau madi pilakti fana gyan taba magi maramokpa mahakto oiragi ninglurabusu hena lamhiningi nupa maning tamni kudaktuda lamke lamaibi thamoi churan thabi magi hemabu manakta thamduna nungsi sajai piningli amuksu taningi hemana tapna mengna tathak pi midengna mabu hana gum yengdasa Quran yenglak Dachouba haiba mingau dubu khonjel thokna mafamda korakpa Ningthau madi aiba wahi du khakna pelakti penthokpa mangamdi khali wakhal masu kawankini khonjel thokna wahi khakoina harpa siri masina pendi fanya maramukpa gyan taba ina wigi khalausu kaidi upai le nangna namdana Lamyanbu henbi kishu kaidi Dachougi thoi thoibi Oi kinedi punchi chupa nangi Lamyanbu pelu magini mingausi matomdagin hasimak uchilna mukka koirabuso Dachouba ina kawankini khangani du Lamyanbi siragasi hinglaga hing ikut pena waraklamge du masiri aduga phone da message amamuk thajali nungsi rang haigatana fagat makokto areke chakhat koina mamikup kharagi mamangda hobada ngai adubu hayedaba wa haina haiba hori ningthawai dudi papi biru lauthuna isada nakuna soglakpa Dachouba zuma pami natraga loina shortcut torse nanga yadaba thabakam taitaw Kerala daso hujik tumina chakhi samphabi daso hitki samji duda ikut mangna pharam lag simadi yadaba yar ayuzima maramuk pagyan tabo yo hardi samphabi yetki nabada aina pharambagi khudoloina chayemagi manungda ichamabi sibu nanga yar oigide gyan tabadagi taba gyane sormas thuna egi jabi thoibi asomlamda message to hemana khudakta yengli ikaibana sige tawima nungsinaba phau yawdri samphabi samjida phaura hanglubata ngai adu magi nungsi haiba mayang manadaba Dachouba nadi machapi uningai toksalapana hankre adubu hemaso hanagum sauningudre wajoi harakliba lamadu khelakliba magi Dachouba number dusu hanagum block pirudre ikaina hema mamaido makunani na khumjanja amuk momonokjei mama mani sanana machagi matawdo isinada saleni momonoktuna Ningthau mana taba phangkidrabuso pikuptuda
Magi hemanadi ikai nungsiyanana thamoi lamyenbi mabu thimjinja mapira chen nungsibana angawi oi sonjakhibani kauzakhibani thamoi gi mapu oi bumabudi dachauba eigi dachau nangbu gyan darugaba